Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk songno, phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnai khwnalainai. Tinini kok bokhorok wngkha Jisu lukuno hamjakmani. Phaidi chwng khwnalainai. Jisu bebak town rogo, kami rogo thangkha, bo borokni thumnok rogo bo phwrwngkha. Kaitorni hani kothoma kaham bo pirkha, bebak bemuk hamya gwnangrokno bo hamrwkha. Bo lukurokno nugwi belai khairokjakkha, tamni hwnkhe mwrwknai kwrwi merarok hai borok khairok susuk piring poroi gwja. Aboni bagwino bo bini sagrirokno hai hwnwi sakha, "Mai kwbangma munwi tongkha, yang ranai se bangya. Aboni bagwino bini mai rana bagwi teibo borok rohor di hwnwi nokphangsano san di." Elembak Kwtharni kok khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.